De Mukhim, Taseng, Charchim, Thanglangso pen danglok akaprek kaprek pen mate ahin ahin pen kevang kadokave Karbi solangdo arat aphan aphrangsi neli pini labangso amei kepha alamthe jaije aphrang nanglitum aphan kachesong kardom pajir-iklo. Kardom. Ipasida churum nangkok ma pulo tangte ason kaprek pu bang kali. Ilitum along rumah. Laso proposal abang ke bang tu. Kejale punon, itum non kedolang abang ke la 50% non long. Throk adim apharman abang ke Karbi Anglong lapen Karbi Anglong si jasemet purilo Block 2 Block 1 alongsi. Lasi non laso aputhak si jasemet ke give and take le tu, na pen lo kevanpo itum, na pen lo kepipo. Give and take pu kachekro de la pivek pu mati, itum aphan nalo nangpipo, itum aphan nalo ma aphan lo pinangpo, itum pilo kelongpo. Lasi dak ke itum kevanji alamthe avelo, itum si keponji alamthe si non kedokoklo. Laso apotsi itum non amat pen jongsi itum rengsi sorkar kemang atengsi labang ke phithir thikpo. Lasi neli choro parpiklo dak ahavar kedo-an angri pen kachepeklang thek border laso aputhak ke kakham khe thek apot lapen la Diphu pen vang rapet KSA, ASDC pen danglok penang an dak kethe keding atum kejale itum laso klem apot ke neli bangphutin aphan ta chorosi neli lamthe abang ke ingtonkoklo. Kardom. Neli ason son KSA atum ladak Mukoilum ahavar along KSA atum kemangpon. Ladak Meghalaya nangkaparlopo pu alam pen alanglitum nangkapangrum thek apot chorolo. Lasi neli ahin pen puji abang ke ladak nelitum Mukoilum pen chenglok Lummujem, Umkhirmi, Vanpung, Rongkhelan, Sumitan. Nelitum ke Meghalaya ke dun thekthe. Lapen ke dunde. Lasi angsong council prapjin pen laso a-problem abang ke nangsolve pivek nangji pusi alanglitum rat chari asong aphan ta neli ahin pen ke chunri parlo. Lapen labangso Meghalaya nangpa lasi kopi asong si ladak nangkejaji ma lapen ke kachesong nangkangthurji ma pu neli tovar cholangbomlo. Pini ansi ingtonkoklo. Kardom. Ko angthu, sorkar bo ke hai phan sami. O lasi nelitum KSA TDP in nangchetongdunlo, Moniram Teron, ake hai aphan si asap. Karbi Anglong arat do-an ave an atum aphan nelitum Karbi Lo Charli Asong pen kachesong kardom nangpajirlo, kardom. Aphrangsi nanglitum aphan kadokave aphan ta chorolo. Nanglitum la-an sai sikjit dokok pen pini laso amei along kachetongdun apor nangchipi pen nanglitum aphan chorolo. Nanglitum jongsi pini ilitum aphan, ilitum jongsi Karbi Anglong alongle cheraikom ke pulote penap penapdik ke Karbi Anglong alongle ke bang nangcheraipidetpo. Nanglitum kroi ma ilitum alongle bang nangchipi puke. KSA atum ke kaita ningjever. 13 April 1951 ateng pensi Karbi Anglong alongle kedover nangji pu. Laso ateng pen jongsi, laso ateng pen jongsi Karbi Anglong alongle ave pulote Karbi Student Association atum ke kaita chesong piverji. Nonpu March achiklo anke ajak adim anke agreement kuri alo. Sita pini Karbi Anglong Autonomous Council kachari akehai atum asar atum ethe ta lam ningjedun avedet Karbi Anglong alongle ke echet ta pipe pu. Lasi pini laso ahongchai pen nelitum condemn nangji alangtum aphan. Alangtum lason dojoi, lason pa-an ka erset prungset a-situation apor ahut alangtum dojoi Karbi Anglong alongle nanglitum aphan nangchuri ponlo. Athe ilitum jongsi chesongse, ilitum jongsi chesongse lapen ilitum jongsi Meghalaya a government atum chepaklang haihe det nelitum give and take policy pu nelitum chekroidunde pu nelitum chepaklang haihe pulote pini an Karbi nimarli pen do-an ave an korte murti do-an ave an atum chiningri ponlo det nelitum ilitum Karbi Anglong alongle cheraikomji aphan Karbi Lo Charli Asong nanglitum pen nangjarpdun thiji anke lapen nanglitum ta Karbi Lo Charli Asong along nangcherapdunpo pusi ning thelo. Lapu-an pusi neli lamthe pajutlo. Kardom. Thihek pen alangli pajirbi pon thek apot. Lasi non ilitum along STL chairman mate rat sai klembangphu alangli ilitum kachinghon nai akehai sir Saising Rongpi aphansi apor pi pon iklo. Border a problem akimi kali. Lapen itum ajitin klip pensi itum laso border problem itum chingdang nanglo. Ahokpet ke solution ta kado. Menang ke kai kado kechether kechetilo. Ilitum Meghalaya government pen tati itum kechik ya batai batailo. Seta chekroine. Chekroine abangke haladak abang ta a politics do, pen ladak abang ilitum Karbi Anglong abang ke politics abangke mathadun krang. Khei kachinghon he pu aphur nambuni itum pen ang dokok. Lasi ilitum laso abang cheteng thip dapo. Lapen Assam government asor abangke kaita border aphan ke interest ave. Na Nagaland border punon, ladak a border punon, along kaprek a border punon. Kaita kepekdun, kaita jap thip puloson theole. Border aputhak ingtang kring a policy ave. Bang Meghalaya border pen pulo tovar aputhak Karbi Anglong pajot kali. Along kaprek kaprek along abang ta lason development akam klemdun kecherai thip pu asim abang ave. Karbi Anglong pulote labangke tanong cholo, abisi ong cholo labangke. Lasi don atum, lasi non ta give and take a policy pu abangke lake aphurkimo abang dinglen. Neli tharing tungte, seta laso abangke dolong pop titi abangke, itum kedam nanghok titi abangke, ilitum amonit kechokche do. Council asor kechokche dum to, kechokche te thepik ladak. Team Karbi to ate thepik ladak. Ilitum MP do kechokche thepik ladak. Lasi laso abang ilitum ini gitu si be. La alangtum aphan patosar patosar batai batai meeting dora po batai tin alangtum chingvai chingvai saipo. Seta hala ketok hur abang ethe ta ningje do hai. Chupu do hai, ok chepaklem hurhar. Laso la Karbi atum aphan ilitum aphan langding pupa. Lasi kechokche lo pute itum latum madunoi Karbi Anglong alongle, komane si kepek, ani kehang dodun joi a leader lo pute itum pangthek nai, kapangthek jo kali, mo kese do pulo condemn nai pu. Ke condemn jo kali, latum aphan adim aklong ta dorkar kenangsot te pavedet nai. Lasi border aputhak, alangtum kopisi puma pu, alangtum chini pi thalam chini. A list athe ilitum along ta a list dokok ke. Block 1 along pen block 0 hotar pilo bo. Give and take pote kipidang adopo, bang epon adopo. Ilitum ta nani long ta hai famous. Ta Assam government asor abangke, non abangke, alangtum kelong nai along abangke. La Koinadhara pen chenglok, Meghalaya alongle along pen an, Guwahati ke pen along Khanapara along lam abangke, alangtum kenangji ason an abangke, halatum enlo. Non kipi nangpo, kipi nangpo pu ta la bang Karbi Anglong, Block 1, Block 2 alongle pinai pu, laso abangke ilitum chekroi dekthe. Ke Assam government atum ta non ako ke kapangkre pusitame kipidetji pu abang avela. Seta ilitum ahit pen balaso kechokche abangke asong tin pen an ke-ongdung KSA pen chenglok pen asong atum ke kroikre batai ilitum memorandum kipi ke protest kachepohong chik ba suluk sudak ta kedo batai dopiklo. Lake ilitum Karbi Anglong Autonomous Council dolo ajat dolo pusitame laso kerai thip abang halatum abang ahat ave. Lake rat atum si kesong, rat batai tin ladak pen ke protest dun kadokave pinon dot Mokoilum punon, Umkhirmi punon, halapu Khanduli, lapen halapu la Amri Chinthong lo pename, laso protest abangke rat atum si ke protest. Lasi rat atum si dothip nangji pen rat atum along nelitum do. Nelitum abangke theke thaibe, nelitum sorkar along ta thaibe. Seta laso alongle aputhak, border aputhak lapen Karbi Anglong aphan keraikom aphan apok arjap verji. Lasi ilitum laso chepajokji aphan pulote akaprek atovar kavelo itum. Lasi ilitum kesung ason dopik, son suri kesung do itum. Laso kesung abangke ilitum chingtang nanglo. Me phophe lang phe mena adim pen longri. Hak British adin pen ilitum Karbi Anglong aphan Semson Sing Ingti ma